maal aan je gang is. Sündisin Eestis nõukaaja lõpul. Nõukogude Liidus sünnitatakse vaikuses. Ja nauti ihan veennalt. Oledki siia täysin lõksis. Mu ema oli tudeng ja isa nimi. Da pišite hoid mudak, nii bez raznit. Mu lapsepõlv oli täis asju, millest ei tohtinud rääkida. Oma juuksed loovutasin ma sovjettidele ja oma ema... Lääne tööturule. Õnneks kohtasin ma Veerat ja elu läks ilusaks. Я говорю, я не разрешаю трусам играть с моей сестрой. Неудивительно, что тебя здесь все колотят. Сценики в фаза, никто служит. Сколько нужно будет заплатить, чтобы мой сын смог поехать со мной в Финляндию? Я думаю, что мы это устроим. Eesti sai vabaks ja mina armusin. Katsa, kun se karvatsava lasko aim sitä samaa vatkaa. Hyvasti NSV Liit. Kuten nyt eestis ne venelaiset? Me olemme inkeriläiset ja tätä on katsotaan. Me olemme rahvusvaihtoinen taksadeen. Varsti kinodes üle Eesti.